นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทโธรัตนัตตยัสสะตูลพระบังคมขญมพระองค์สมเลิกกำบังหัตถานมัสการกรุปรำลึกนึกสะสากล จำปองแปรแพะกวนอรหันตสมาสัมพุทธองค์นุ่งพร้อมแตงประทอนังแปรอริยสังดาวิสิกได้กิรเวชรัตลาโรเกเจวันตรายาจะอุปนายเจอุปติเวปุถีติอานุเพียเวเนดาวิอานุเพียในการกรุตังบัตนมัสการดสังขัยใบบัตรคลายหมอกขังเลิมเมียนกุลประปดกุลประทอนังกุลแปรอริยสังชีประเทียนโซมารัตนะใบยางขังเลนี้ ช่วยกาเปียนังมันเชียบบองนารลอุปตรบอุปวันตรายกาเลกันใดต่างหลายบ่าวตกจิตตกโตกันใดทงกันใดได้บำรงนังการกาเมียนหรือกาการกาเมียนหายแต่ดาวสันดานปฏิตักจัดระบังประกาศนาคนจักรพระองค์โยมเยียดปวดบริษัทซาตุสับรับประสัยนังสมัยปรางเตียนประเทศเนปรางบนตัวส้มเอาสิกได้ตกเศร้าโรคหนังภัยแตงอบานมานุ่งวินิบัดบังชีอันดารเทียนจับตังอปีเปนิตอเรียงเตอ เอตาวปารังเมยังธรรมเตสนังเตสสามิติเตยมปิกากรุบัตนามัสการดสังขัยใบบัตรคลายโมขังเลอปนังก็นึ่งดำเรานึ่งเต้าดาเทระเวียได้ขยมประกาศนาธรรมนึ่งอรัตเนีย เรื่องยกเนื้อปทอได้จิตพุทธวัดหนึ่งปทปัญญาอรบพระสมาสัมพุทธบรมครูจะเอาไปจ่ายในเยื่อหมอกสัมได้ประเคนหนึ่งใจจูกะนาลงจักรุปองโยมเยียดปทบริษัทสาตุสัพพรสไรต่างอ้อนำใบบานพระสันดับหนึ่งจิตีสันดับสลับยกเนื้อจิมในพลานิสงตตามนิสัยจิรัตลาเรียงเรียงคลุน ปนมนต์นั่งสำได้ส่งสำนักคันไตเจริญปีโยมเยียดปวดบริษัทซาตุสับรับประสัยเจวิสัยคือกะนาลงจากกรุบปองได้สกัดกรุบสลายรอบอันปีกยงกะนานั่งส่งกระไฟมังกรปีจุงไงจุงโปกุเมกตกงนกนองแลนนยมอัดโจลมาอินเต้าสำได้ทอจมวยคะแนนในแอร์ขังบงตีรุมไข่ไม่ยงนกนองตีรุมไข่ได้คือขังบงวงมูลไตเย็นยงบนจมเอิญไปจนเลยเนาะ ให้ดอมาโจลบอลโยมเนี่ยคือโยมจักดาวบอลบัดเมียนเพร่ไอนิมนต์เต้าเตะเกรปีเกรปใบลำลาหายฝังอัดนิมนต์มาเต้นนกนองลานนั่นโยจังทวายกงไปจิมไงจิมรานโปเย็ดโยมปวดบริษัทซาตุสับรับประสัยอย่างอ่ะรีไอกรรมวิธีบอลไทยนี่จะโจลกรรมวิธีบอลบอลยิงไทยนี่วิ่งคือกรรมวิธีบอลกลมรุกคู่มรอยไทย ประเทศเต้าดำใบประมงนรกกองกาบมหากษัตริย์ต่างอ่อนในยุติจูนดอลดำดวงวิญญาณขันในอวสานสวายที่จะประเทศในโลกบาลบะใบใจทานปิโลกในการประลุกมกอริยะการมรอยไทยดวงไทยนี้กรรมบิดทีบนไทยนี้ประเทศเต้าเนื่องเกียรติทานระบอบหนุ่ยเยาวาสิกาทูสรมสัตว์นพมตะแปงเตรียคมระเวียงศอกสำรองไข่ตะเก้ารีไอมิจักปรางตีนประเทศเนปรางบนเมียนโดยรีเนียมักน้องโปรแกรมนิสรับ เมียนอบาสิกาทูสรมเตรียดอมเพริยในซับเนศไรสวายผลีหนึ่งโลกโซจามพร้อมตั้งบดเนศไรสวายผลาหนึ่งโลกชัมพาพร้อมตั้งบดเนศไรสวายสมอนหนึ่งโลกปกสับชอนพร้อมตั้งบดเนศไรสวายสมอนพร้อมตั้งบดโลกพานีหนึ่งเนศไรเสียพร้อมตั้งบดโลกสวายโทหนึ่งเนศไรทีจันเทือนพร้อมตั้งบด โลกสวายเศรษฐานึงเนศไรชันสรัตพร้อมตั้งบัดโลกสวายเศรษฐนึงเนศไรโซนสรีรัตพร้อมตั้งบัดโลกมิทอนึงเนศไรดอกดันนี้พร้อมตั้งบัดโลกแฮมซิมนึงเนศไรดอกดันนี้พร้อมตั้งบัดเฮ้เหมือนชิมกดันนี้ได้นะเยอะเนาะดันนี้เอาตุ๋นนะเยอะเนาะมูเนะกับไล่เนาะ จังเต้คือกรรมที่บนไงนี่อายการจริงจิรุเรียงในเรียกการเรียนในตึกบ้านคืออาศัยเดชะเนี่ยแต่งผลมันครูซาแต่งผลมันเนี่ยขังเลือดได้ยมกันนัดมาพิบานจะเรียบร้อยชิมกขังดำกรรมที่บนไงนี่แบบประตูหนึ่งไงปกติบุบบุญไงเมษาชนะปีปอนดับบุญดับเราเตาไงดับการขนาดไงใจชนะมาสร้างปัญสักปุตสักราชปีปอนปรามร้อยห้าสิบปี
sầm đầy thọ đòi bẹt thì khổ phò lẹ thở rú phân thẹ cái đây phần phò lẹ nâng sọ phò phong lô sẽ ép thì mục tiết hay thọ miên chừng thọ thế nhổ ý chờ nà tam bất miên ta sọ phò lô mạch đã sẽ ép tế hay thọ mạch chăm đại chừng thọ thế tế cứ trâu à phò lẹ thẻ rú phân thẹ cái đây trâu ai xa thụ vậy à dương sẽ xây mẹ cái thẻ thiệt ta trâu ở sọ bàn phần nắng còn ba nhiệt nhòm lần này cứ trẻ nhiệt nhòm phật bảo sát hay bàn trẻ đường quân mà rồi ngay thì tới nó nhiệt nhòm cứ tròn sài ạt chẳng mà được tam cô thọ đại tham ma priêng tục cứ cả lại nhôm nấy sầm đầy chứ sầm đầy xây tiết sầm đầy cô thọ xây bị khnì làm bay nẹ sập nơi vật trụ cùng oi quật tròn là đại là đại ngày này cứ tham ma trong bậc tiên làm pi vị chia bảy sai láng tờ của phong chám nâng sầm đầy pi vị chia cùng bảy tờ tiền chạ là nặng đập rám khăn sai chớng ngày này cứ rong nhật nhom này cứ vị chia bảy đại nhật nhom thọp sâu ệ tệ vệ sao xoa kha tao sụp và đệ pan nó thọp rẽ nát vị chia bảy vị chia cùng bảy chạ là nặng đập rám mày nó chớng dương cu đằng công quan từ che sâu tam nhom pro cha nhom phong ấy cả đặc nam sâu thái bờ ắt rẽ dương ắt đằng này chớng thay nên để con phe đây lơ cầm pi vị chia bảy nâng vị chia cùng bảy nâng chạ là nặng đập rám phần lơ trong vị chia bảy dần dụng nấy ở nhật nhom ban đăng pi vị chia tầng bảy ta miên vị chia ấy kha vị chia tầng bảy non nhật nhom thì mỗi cứ hay vị chia bay vị chia cùng bay chạ là nặng đập rám này cứ bẹt sầm á sam cốt bà rong mà kêu chia ông mà cha này dưng cướp bà ông lột tay tay bị bớt lột tay từ miên không khăn sẩn đan bà ông vị chia bay thì mỗi cứ bọc bê tận này về xa nuôi sợi tay vị chia miền này thà dưng cao mau chia nị dưng đăng pi ở tay tạ bỏ dưng pi ở nà cột mau thà tao dương mau bạch chữ bàn ni đây mà cao nộp phun từ bèn tre nâng tao bị mốt mau phun từ bèn tre nâng bị mốt mau dương mau bị nà nâng cư bị chia ti môi nâng cư dương đằng chân nó nhận nhom đào pe dương trạc đằng nở nó trạc sa ma sam po tự nhiên miên nhiên và cao tháo dương ai đằng mời chiết vào dương đằng pre sa ma sam po cột vào ông chân nhận nhom mình tha từ pre sa ma sam po tới sầm bay tai pre a ra hân đại lục miên ở rìa kia ti cả lại từng khuôn bản sạt bằng hao ấy cứ bỏ ăn ai đăng chiết bỏ bỏ ăn tha bị chiết na mau to bị chiết na chiết na ban mà đòi chiết năng tao bị môn mau mau bị ấy chân ti mũi cứ bọc pe tận này về xa nó sẽ tệ vị chia cứ vị chia để dương đăng tha bị môn mau dương mà năng cứ mau để xa ấy bị môn mau mình toàn ạ thì bài tới còn phải chạy nhiệt nhom phần năng prai khay phần năng đạo pe ti pi cứ chật tô và ba tế ni vía sa nó sẽ tế vị chi chật tô và ba tế vị chi bậc lấy dương ai thì dây với tha chật tô và ba tế ni vía sa nó sẽ tế vị chi cứ vị chi đây dương đăng tha khỏi pi dương đăng tha pi môn mau môn đằng mặc ca nơi cái lai năng dương mau pi nát đó là pi dương tranh pi cái lai năng tự vinh dương tận na vinh nhờ nhờ à đằng tận na tới nè phân tay bởi dương miên nơi vị chi bay đến dương ai đằng ai đăng tập bị môn mau dương mau nâng mau để xa ấy đòi pê dương tâu bị nâng tử vinh dương tử na dương đằng tiền nâng hào tha chật tô và bà tệ xa nị vía nị vía chật tô và bà tệ nị vía xa được tệ bị chia cứ bị chia để dương đăng tập cai bị dương chật tệ nâng slap nó nhảy dòng cai bị dương chật tệ tất đăng tử dương tử na đòi pê tị bảy a sở vẹ khai dạ vị chia cứ ca chấm rẽ nơi kể lại vị chia pol cứ ca hạt pot lột đâm nửa ri kia thì cả lại từng phuông nắng ao vẫn sát bong hơi thì non cắt sơn đàn nửa dây được lấy cứ vị chia ti bay nấy ao hơi nửa ri kia thì cả lại từng phuông vẫn sát bong hơi lâu bị chạy nhiệt nhau vì vị chia ti mùi hay ở chăm hay dừng che hay dừng bạ để bắt hạt pot lột đâm luôn dương chẳng mách thơ mách ở bàn đâu vị chia từng bay nắng na nhau nhớ nẹt tập ăn tri thơ mách ở ban vị chia tầng bay nâng tầng o khnề mà chặt đầm bòn cả đói trâu kẹp chỉnh chuột dọc nâu vị chia tầng bay nâng hái dường bạc để bắt luôn dương dường mách ọp rung luôn dương dường mách đầm bay ở ban nâu vị chia tầng bay nâng còn ao của bà xua nhom phong thà ta đó là nhom slap tâu tại đột nhom nhom tờ ná ta còn ao của bà xua quạt chắc nát dường ban vị chia bay nâng dường đăng là bao men men gì à lâu ti môi ạ bọc bê tận đi vía xa nục sở tệ với chia cư với chia đại dương đăng thạ vì môn đại dương ban màu cao nơi cả lại ní vì môn mau dương màu bị nà à lâu xua nhiệt nhồng dần nhồng prong vì môn nhồng màu bị nà nhồng môn màu phùm tập bèng trí á vì môn mau dương màu bị nà ọt đấng đấy ná văn là tham mà tha mình khó thế nhồng
bởi nhôm xua tham ma ta địch côn na cả na bị môn mau cả na mau bị na à tham ma ta nhôm bị môn mau phun ta bèn tri nhôm mau bị cầm nát buồn say khắc cầm nát buồn nhạt nhòm miền tì môi ăn để chẹt cầm nát để cao chân mau bị sốt cao mau bị bồn pan viêm đăng tạ buồn đang dương mau bị môi na đấy đó pan đăng tạ mau bị buồn đang mau nhòm tì môi ăn để chẹt cầm nát để cao mau bị sốt cao mau bị bồn tì pi chỉ lia bị chẹt cầm nát cao mau bị cá bò tì tì bấy cứ sang xe thì chẹt cầm nát đá cao mau bị nhớ cao mau bị cài đò p tì bốn ốc và ba thì cầm nát để cao ai nhận nhau pì môn dương mau phun tập bèn tri đăng tập tập mau pì cầm nát tập buôn đăng mau nhận nhau pân đăng thời dương mau pì cầm nát mùi nào thế nát mạch ba là tham tham mau pì cầm nát buồn tì môi nâng ăn để chẹt cầm nát cao chênh bị sốt bị bồn môn dương mau phun tập bèn tri ban sầm bát mà nô sạ sam bát tầng chắc mà đăng tập pì môn mau dương chỉ tia dương chỉ môn dương chỉ cô dương chỉ cả bay dương chỉ đầm ray dương chỉ sách coi dương đăng mềm mềm nhau dương chỉ môn chỉ tia cả đăng chẳng bị môn mau tì môi bao dương mà mau bị môn dương mau bị tì bao mình mau bị tia cứ dương mau chỉ lia bị chẹt cầm nát cao bị mình nung tai bàn tay mình đăng tận đầu nà tế cầm bông trang cầm đăng cầm bột cầm đăng prey ven cầm đăng phần nẹt sò sò bẹ mau bị kẹn bao mình ẩm rạch căng cầm răng đây là gì chỉ bị say nhôm hộp làm luôn cái bài chiêng thon nó bẹ mau bị ẩm rạch căng chẳng dương đăng đôi cái này chẳng nhạt nhỏ cứ chỉ lia bị chẹt cầm nát cao mau bị tì dương đăng tập bị môn mau dương bắt chỉ bò tây á quần đập tây nắng về men men cao tập bận ung bàn bò tây đó nè cô bò tây ạ nhóm bò chu bò tây ạ nhóm bò chân đăng thế na nhóm sò sò bẹp chu khai khai mau bị nong về liền cái này bận dương ạ đăng thế nhạt nhỏ ạ đăng tập mau bị na tê để con vẽ cái đấy có đôi cái này môn mau ban để con vẽ cái đấy nó thể em cọ lâu nít bị môn máu mau bị nắng cầm đằng mau bị cái này nha cầm đằng bận đăng tập cầm nào buôn nó chẹt chìa vào cọ mà bận đăng tập mau bị cầm nào mùi na tê đăng tập mau bị cầm nào tập buôn đằng sang xe thì chẹt cầm nào để cao bị nhớ cao mau bị cài ốt tì hò cầm nào say cao bị nhớ cao bị cài ốt tì hò ta sợ dư miền là na đây do chạy do tập đoàn đang ở cao chạy ấy ở đây vì cao ai mềm mềm nhở hay xua ta cao ai nhưng cao là biết mấy thà cao mau bị nhớ cao mau bị cài bỏ dư ốt tì hò xoài xoài để dương tục bỏ trâu lo bị soi soi về lui tao xua thà ta câu nó người cao chạy mau bị nè cắt chân mau bị sạch xoài miền đà na do phong ta câu do ta đại năng ở thế nhạt nhòm miền đà na do con ta câu do ta đại năng ở cao chỉ ta câu ở năng hai cái háo thác sang xe thì chẹt cầm nát cứ cầm nát để cao mau chân nhạt nhòm cắt chân bị nhơ cắt chân bị cái cắt mau đòi ai nhạt miền đà na tàu bò tây ở miền trầm bách bò sột tề háo thác sang xe thì chẹt cầm nát chân cầm nát năng cơ dương ai mau bị năng đại bắn đăng ta ta dương mau bị chiên môi na thì bắn đăng ta cầm nát tầng buôn nó bắt chỉ mau bị cầm nát tầng buôn năng đó là tì buồn, ốc của ba thì cạp cầm nào tham ám bàn phải chạy về chẳng ai tế buồn xâm đại nhòi hói cầm nào buồn năng phần con lơ cả nhiệt nhòm dồn tì buồn ốc của ba thì cầm nào để cao ớt ai nhầm cao ớt mau cầm mong, cao ớt mau cầm lọc tay mặt đỏ xây tâu cao ớt mau cầm mong, cao ớt mau cầm lọc đôi chi bộ phụ tì của lô ấy nhiệt nhòm mở chạm bệnh nhà nà tờ phô tì cư bọn cửa sơ và đệ son thị mau và tha tì và tì đá cầm mong ai bờ tha tì và bất cầm lọc ai đại tờ than xu ớt giấy mạch tha ớt dưỡng sạch lọt tao quay được máu nó nhiều vì môn máu đang tới dương máu vì năng được cả máu vì nè thma đôi khi đây sạch lọt tao hay được máu than su nó nó nhiều dương tao hay được máu mà nụp tao than su tao chuôn ca tao tệ đi chan tao chuôn ca tao sổ ra cây tao chuôn ca tao nổ tao chuôn ca tao phải tao cao chạc chư sạp cao chạc chư sạp vô vô nông vọt là xong sáp ruột vọt đại dương prai màu ta mách prai màu thần tố tao hay được máu chân dương khởi là tâu mau tâu mau tâu mau nâng mà đăng thật cầm nào đây khá tê nà nhóm nhóm chân thơ mấy dương thấu bao dọc về chia tầng bay nâng ngoài bàn tì muối bọc bè tờ về chia bọc bè tân đi via xa nó sẽ tệ về chia đây dương đăng tha bị môn mau dương mau bị nà chân nhật nhóm đăng ạ bị môn mau nhóm cả nà bậc thì xua tha dây dạy anh thơ bọn rò ngay đăng thật dạy anh bị môn mau mau bị nà thả nè nhóm đăng bà ông phẹt cái đây phẹt thầy chê hay bà ông phẹt cái đây lộ mình thạc luôn lộ tế phẹt lộ tha mau bàn bà ông phẹt cái đây hiên mau mà phẹt nhóm đây thả chân đó công tha để con phẹt cái đây tha phải giặt cái tha lộ khó à chân thạp phẹt
phải lục bằng hiên và ông mau và ông lục mơ tam đầy ca mau thập bị môn mau dương bất chỉ mau bị cẩm nao buồn nâng chẹt chỉ và cọt phân tài lô ọt và cọt đai nhom cả ọt đăng và cọt đai thập ta nhom bị môn mau cả bị cẩm nao bùi na nhom ọt đăng tê phần còn đại dương đằng ọt kia mau bị cẩm nao buồn nâng đằng ọt kia toàn nhom chẳng mau bị cẩm nao buồn nâng ná vậy bị cẩm nao buồn nâng phân tài dương đăng thập nao nam mùi tê ọt ai limit việc cẩm nao thập mùi na tê à nít bọc bề tân để việt xa nu sợ tệ vị trì ti mui nít cỏ miên tai bề hạ hòn rương dương chia bọc thọ chôn ạt miên là na miên nâu vị trì bay nề tề vị trì bọc bay dương chia bọc thọ chôn cỏ mình toan miên là na miên tai chạ là nặng đọc pram dương cỡ chia bọc thọ chôn nẹt kha miên nẹt kha mình miên khơi nhom pân tai mình miên cục tầng ọt tế còn miên kha phân bị chạy nhận nhóm rương bị chia bay ní miên tài bè ạ rà hòn thế nà nhóm bật thọt chôn ọt miên bị chia bay ní tê công tổ khu kia na cái tung tia mơ lục khu tia nhóm tịnh mơ lục khu bờ lục khu nâng cái tia ta nại dây á dây anh bị môn mau dây mau bị bột thlán á dây dây bị môn mau mau bị tà công sẽ thay ná dây dây công sẽ thay bị môn mau sẽ thay chmô ni con ọc nha chmô ni đỏ dây tà vánh dây ban tà cao con ọc nha chmô ni khu nâng phô ra nhóm ọt miền khu nâng đăng tờ dây mau bì nà tê ọt toàn miền bì chia nâng tê bao lục khu nâng bè ạ rà hòn sầm chưa bởi chê hoa cao chê hào cao chê chê đây cao chê sầm đanh bạ đà ha cao chê sầm đanh thoa bè cao chê đăng này say sát tờ sát này chôn chất miền này say lục biếp mạch sát này miền này say biếp mạch chê đăng bì này say sát chê sqoal bì sát tạ này có chê đăng chở rắc rà bọc sát chê sqoal bì lục biếp bọc sát nâng sầm chưa bàn bà khở nà kì tha nó nói dây nhôm à kể tha nâng cầm à chưa rồi là ngay đây bà con chuột kia lên kia chuột kia tới xa ta kể tha nâng ta nhôm sóc ta ơi khủ cái tia hay đọc khủ cái bầu lê cho hào bầu con cu lạch cao đến này đây bà con ấy nâu tập mang khai tiết khai khỏi nâng chả mướp bằng chuột kia bằng lên kia đó mà họ khủ cái tha chẳng ạ tỏ lột sôi tất tỏ đọc ruộng đó ấy bà cha nhôm bà nhôm phông tia ba nhóm phong thì là tổ nhóm phong tầm đọc luôn đòi chứ anh cụ cái thai chứ á rồi chăm bị cụ cái tục rồi mà cái thai dương pi nè nó khai cổ trong năm kia dương tổ cụ cái rồi tất đó là pi khai cổ chăm mà pi cụ nâng tục rồi mà đó là pi miên hướng anh tay túi phát đông là ông đặc khơi má cụ cái thai mình khó mềm là mong với đây anh tập bị khâu chẳng mềm miên hướng chẳng mềm à rương tôi có phát đông tam pi cụ ở vì rương đang thông lắng chục tọt tên của anh cũng đặt cái lên kia mềm nhỏ vì chừng hiện ai mau bị chăng na nhở chăng bàn phải lục tha cầm ao chưa kề tha ao chưa cầm pi đầy cá ao chưa lơ luồn ảnh bẹt phốt tờ sa sna và đau mà nốt ạt miền ao chưa lơ nè na cầu bị luồn ảnh thế đại quân phải đây mau sầm đây thoa pro nhiệt nhôm phốt bò để sát ao nhiệt nhôm sát đáp còn mình men ao nhiệt nhôm chưa đại quân phải đây đây ao chưa thoa bẹ bờ tham gia sầm đai tâu bịa na sầm rong bịa na đại cú sặc xa bạc đại bạc tam sào triều mơ ta bị chăng men được còn men bạc đại bạc tâu cao chi bị giói rồi mình cao chi bị giói bờ cao chi bị giói bờ chăng men sầm nhiệt nhộn chưa ta bờ sân chỉ sập tâu hơi mơ tâu tập bạc đại bạc mình cao chi bị giói tia năng mình chăng men tia còn chưa na nhộn nẹt tập bèn tria khu mà chăng đai phần tha chăng bạc quá tha na cái tía nhiều mà nó tàu chưa bồ à nơi chia tùm liêm tùm loa bạo về ni bị bỏ ran mau dương mình ai cắt phải tế phân tại một lần chưa hồi cật bồi cật phong hồi cật sân khmien nè na cái tía đăng tài dương mau bị na tê mình mến bè ạ rà hòn tê tô là bè ạ rà hòn bàn lốt miên và chia bày nặng nhộn chăm tập bàn đăng bàn này không mà cao bị bè ả rà hòn bộ thoát chôn đôi khi này không miên nạ nạ trạc đăng miên nạ nạ miên nơi bị chia tầng bay này thế ọt miên nạ miên thế cao bị bè ả rà hòn cao bị bè sở má sàm bột bộ thoát chôn ọt miên nạ miên bị chia bay này thế còn lư cái uốt khủ nông sẽ chăng bong bắt bây nông cọng thamoy nạ kể tha kể mơ đăng bì nì say sát mơ đăng bì chè nhiên đăng chè mùi chọc bì cổng chừa kê nạ nhóm bị chạy bì cách bỏ dưỡng mấy nhà thamá sầm đầy bị chia tì mùi chăng đấy bộ bế tận này vì xa nuôi sở thị vị chia để dương đăng tha vì môn máu dương môn nâng màu và đệ sản thị ở lâu nít vì môn dương màu vì nà văn chăm tha vị chia nít miên tay bệ ả rõn tế còn là thamá lược lãng tha bởi nhôm trong bàn vị chia nâng quả bấy hạt quất lột đồng luôn và sẵn xong nó quất lột đồng lại nơi sẽ đầy lõ bờ ba sợ ba sẽ ca sẵn xong vì tiên sau thiêu vừa nê nâng tâu và cả na lùng chạc rục và ông trâu sẵn xong vì sao sẵn mà thị bà nhà nâng tâu ở nâng việc khá đau bà rùm ạ bà sợ
ba sa ca tiền sal phi vô ni và cả na lùng chạc cổ bóng sal sa ma thị bà nhà hơi bởi chong trạc đăng đơ nó trạc sa ma sam po thì nhiên cứ trâu tìm miên mà ha bò đi chạc pram chạc rì ya bay ba ra mây sam sắp ạc thang khi cầm mẹ teo bóng bay chì spiên chân đào và chì spiên chân đào chẳng dương trạc đăng đơ nó trạc sa ma sam po thì nhiên bất chì tử tuôn ban với chìa bay nâng hơi và với chìa bay nâng hơi hay bởi chong ban với chìa bay nâng tập hân và phẳng nát phẳng bìa lâu nâng tâu không prăng rả xa xa thơ tiên chìm ơn mì ta phiêu ở nia khúc nia hạt cột lột đầm luôn bìa lâu nâng tâu kể ban bì chìa bay cục nia nà nhóm nẹ tập bèng trí ai chẳng tì mũi bọc bê tân đi viên xa nà sử tệ bì chìa tì bì bì to thơ lây á nhóm bìm toàn thấu tật thấu bì dô tao dây mên khám mênh khám mênh chạy tì con khơi nhóm phôn nâng chạp bà đàm kì thơ tục ẩn chẳng bò chẳng bì chạy nhẹt nhóm cột bò để sát chứ bà kì ta bùa khám mênh bùa xì nồng bùa thông buồn xong trót bùa chạy ngót bùa mươi nhóm phôn nhóm phôn chẳng bàn mênh bạn để biết nó cái thà chẳng mênh bạn khám mênh khát khám điểm dốt thà thoảng chẳng xa màn ở đây nâng viên chẳng tam bất chạy bùa tôi bùa xì nông cái trong này dây ta xì nông nâng cứ bùa tôi bùa riêng bùa riêng nó nhỏ à từ nay nâng chê thế mẹ xì nông nó mong thế bùa tôi nâng bùa xì nông mẹ đây ta bùa riêng và bùa riêng sâu xoay gió rốc chùm này vì chiếc lâu lúc lâu thọ hạt phút lột đầm luôn là bàn lọ miền vì nay hạt phút lột đầm luôn bàn lọ bùa sạc xa riêng sâu xoay gió rốc chùm này vì chì họ đọc bùa thông bùa sẵn xong trọt sẵn xong trọt nâng mẹn xong lôi cạc bạc cạc đô la nâng tê sẵn xong trọt ấy nhầm sẵn xong trọt cứ ả rây dạ trọt có ở đây giờ trọc chẳng sẵn xong trọc nâng mình men sẵn xong lôi cạp rạc cạp đôi nhiệt nhôm xong rồi ngay này tế cứ sẵn xong trọc bốn cứ ở đây giờ trọc để bác dụ kì về cho tầng lái lột nạc bạc để bạc thó lột tay tay bạc thân nơi ở đây giờ trọc nên chỉ tìm băng đập ra rồi bọc lột và bọc lột chẳng cả nà lùng cha màu bốn bùa thông bên ấy ta sẵn xong ở đây giờ trọc nâng và ở đây giờ trọc tèm cũng bắt là nhôm cha xa xong rồi ngay nâng mà thọc tiên nó phụng tầng lúc hai ở đây giờ trọc chẳng nhôm cha lấy của tờ sạ đạp đá à sẵn bùa thông bùa sẵn xong trọc cứ sẵn xong ở đây giờ trọc chám ná mẹn xong lùi thế đó là bê bùa chà ngọt bùa mờ mên à nâng mẹn bùa đầm bay trong bàn mên lo miên phương miên mên ấy thông thông thế sạp ta ở trong cái đọt cổ chơ còn đăng đây nà nhóm mẹn ở trong bàn mên là giấy bầm đăng phóng mẹn mẹn gì bùa thông và bùa chà ngọt bùa mờ mên cứ bùa mờ lâu bốn cứ bẹn đập biển mơ lâu bèn nè bèn nè nọ tê chẳng tư nè bèn nè nọ tê mình mơ mên nâng tê nhôm chẳng cái đọt cổ chê cầm đăng đáy cả nhôm say ở tâm à mên toàn biên mên nè ná nhôm cầm sọt đó khơi cái đọt mên là lâu nó chẳng sọt tập này bằng cả mai xa lạp bì chân oan kê ở lâu miên mên mên ấy thông thông á bạn đặt mên cái vòng bay vòng buôn đọc chọn á vậy bạn nâng cả nông mên nè ná nhôm á phô hợp nè mên tập cổ chê mên ấy nông chẳng phải chạy nhật nhôm cột bò để sạc rương dương bị chạy càng đam thạc bù chạy này cứ bù mờ mên bố mình mên mờ mên trong bàn mên lọ tế cứ mờ lâu bố cứ bẹt nở biển đọc sài bà nhà hà khlây và nâng nhật nhông vô là cùng ôi chạy từ tàm kia tới bùa tàu bùa xì nông đằng xì nông đằng xì ấy tàm bất bùa nâng bùa tàu xưa nấm cứ bùa riêng và bùa riêng này bùa chạy ngọt bùa mờ mên cứ mờ lâu bố cứ bẹt nở biển ở trong bàn mên lọ ấy tế bắt này mên mên bọn sọc cả bài bọn ôi lục nên lục của phía xa cái này lục mà ông ta bọn sọc bị chặt màu tập bà rùa ôi bà rùa trái lẹ nóng về bà rùa nó vậy bật khám mê nhà lâu kia ọt chè xa đạp tới ôi ta lưu xa màu kia nhọc cái chĩa nó bần lốt bà rùa nhỏ à thầm ai xa bà rùa xa màu đấy chạy ta xa màu đó là thầm ai miền ấy mẹ xa màu đó nhôm châu tất đang là lưu tôi là bình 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 xa màu đó chẳng bà rùa xa màu nè đó là bê lái lục mà ông ta rồi mà thằng bà ông anh cũng thấy cổng tha bà rốt bánh đăng đòi bê bà ông ấy sẽ cốt cái chắc ôi bà rốt chiêng đăng thiết lột nó thà năng ai cả nà đòi bê sẽ cốt ta ôi cái chắc bọt smoke ôi tập bà rốt bánh cả nà sát đai thường bánh đây thế sát đai thường ta khá nhông cả nà sẽ cốt ta ôi ọt bàn sát đáp ý khá lại ọt bàn sát đáp tiết là nhiều về phía xa cái này chăng à phía xa thập mũi cái ta bánh bít bà rốt cái ta cổng phây ôi ta sẽ cốt ta ôi đạ ôi á ai lột tấn đã ói đang là đã ói bình thường thì sẽ đại thường ọt bàn sẽ đạp nè lột đăng tật luôn lột ngày mốc mốc ta đừng sẽ làm bên đây phải thôi chôn dưới cửa riêng viên dương sọt ngay ọt toàn đăng tật luôn ai ngày mốc mốc ta đừng sẽ làm thế này nhổ nâu ta vùng quê những hụt viên cây nâu ta vùng quê những xạ bình nhiên cả trọng xạ bình nhiên cả trọng bê khá chà chà dưỡng chanh còn không ai quá còn không ai viên dây cái này nè
tàu bón xẹp à muối bón sọc à phúc à mùi à cò đò phê à kho về tàu đáy mình không mấy nhá đò bón sọc lô à phúc à cò nút về ban nung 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 câu phụ bón sọc phía trái giờ mày đang thử từ nung câu nè còn nung câu ấy vậy nè tập em tiếng nè ngà nó cái cần sao ấy đặng cò thau à cò thau dương câu đó nè hãy đặt ngầu về cho anh tàu đi tàu hay cho mà chạm về hít lỏng ngầu do tập câu nhau ta câu ấy nó nổi dùng ngầu đây câu bây giờ dừng chặt đại chừng e sạc chế tới về rừng đó là pe à à pe à âu sạp này cái tha á cái can là đông câu mà đông năng máu kia giờ mà si dùng hó mà kho này à kho nó cái sông mà co năng si anh si đây mà thà anh mau si đi thằng này cầm nai nhảy cho mưa ban âu về ngọt để ban đông câu si à đòi si cho mưa âu anh ngọt cái đòi si mà cái nhộm việc đăng tàu biết lọc đây nhộm chân dương chặt chặt lá chanh không ấy như thế nâu tầm về cho đăng tật luôn ấy kiện tần được lọc bằng không ấy việc đăng đăng tàu với ngày múc múc tần được lọc với đồng bàn nông cầu xí để ai sợ để xác âu việc ngọt chân việc đăng tại vì bất chi được lọc âu với bất tần được lọc bằng nè clang về như thế mà ắt kết đường sẽ đây lọc ắt kết đường bon đường ba đường côn đường tô đường lọ được cọ đường sò được bao đường quạt đường ba nắng đầu xa tay mình toàn kết tật luôn ấy nó bị lọc bằng bật đăng tật nhóm vị để tì cao nhóm đăng giang na chỉ vật nhóm mùi mau cõi tờ nhom giang na chỉ vật nhom mùi ngày cõi tờ giang na chỉ vật nhom mùi khai cõi tờ giang na chỉ vật nhom mùi năm cõi tờ giang na chỉ vật nhom mà lại xong bồi dương che kết đồng tiền đây chỉ lẽ cái nạn chẳng bay ạ này chẳng tục hàng ngàn ta mà lại dương che sừng vây tọt sọt thốt non son khác bón ba bất chỉ cả tai mình nuốt sập thay mình ban thì cha na đo lo đằng hai ban chỉ mình sâu đằng bón đằng ba đằng côn đằng tốt đằng lo đằng cọt đằng so đằng mau đằng anh châu mà trăng kia tha bởi gia châu mà trăng cổ thọ bởi dương càng ta chợt tố và bà tệ nỉ bia sa được tệ vị chi vị chi để đăng tha khởi bây giờ đăng tha bị môn dương mau đăng dương mau bị na vị chi tì bây giờ đăng tiết thà đo là pê dương chợt tệ sập bị bại chợ ban đăng dương tổ cao cả lại nhà tiền toàn hay giống đăng ta lâu dừng slap pi tập bèn tria ở tia ho tập môn slap dừng đăng à lâu nhóm tập slap tâu nhóm chen pi tập bèn tria nhóm tâu cập vùng tràm à đăng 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 chăng đấy nhóm à nhóm đăng tiệt đăng tập đo pe nhóm chen pi cập vùng tràm nhóm tâu cập bồn hãy đăng tiệt đăng tập nhóm chen pi cập bồn tập cao nó tập cao đăng tiệt đăng tập nhóm chen pi tập cao tâu hàng cập vùng thông đăng tiệt đăng tập nhóm chen pi cập vùng thông tập xiêm riệp đăng tiệt đăng tập nhóm chen pi xiêm riệp bắt chỉ tâu lồng về cơ nhau đăng chăng á, anh đang đăng chăng thì vì nó cứ chật tô và ba tệ, nỉ vía xa nó sẽ bị chia, cứ bị chia để đăng thật cao vì dương slap bây giờ lâu nó dương từ cao nó cả lại nè, bao mình ban mình nuôi dương đăng tao anh cầm chỉ ạ của sò chờ ấn, pru mà nuôi sập thế ngay bon đồng ba cao mà bị chật chất thầm miên phẩm án ta cao mong phí chất bờ dương khăn ông bạc đà mặt ta thoa miên phát sắp phẩm buồn đuông bờ sân chỉ quê miên mà rồi mà phê mùi đuông bờ sân chỉ sở rốc đòi khlây nâu trăm tới phí tế cứ cục xo là chất nâng ạc của xo là chất bờ cao phí dương slap tâu dương miên nâu cục xo là chất chất chỉ bon chất chỉ của xo chất chỉ mèng cố xa đầy sửa đầy sạch tệ rồi lạc khơi con của khôn con của thoa con của xót đăng tại khi nhóm slap bìa lâu ní bất chỉ khi nhóm tờ cao chi mà nút sạc xàm bạc tầng chạc ban tờ cố phùng phú hồ đồng đồng của xa bờ xanh chi mình trăm mà nút bon của xót khi nhóm chán bất chỉ bà đấy sàn thị nọc nóng sàn tê vừa lộ tèng cha ta mà hà đi chỉ ca cái đấy tao và tăng cái đấy dìa mìa cái đấy tọc sật cái đấy nằm mìa nằm tay cái đấy bạc nằm mìa tạo và tạo tay cái đấy than tì mùi nó nhật dòng cha ta mà hà đi chỉ ca còn ta ở dụ và chị nhận nhau bìa dụ tí chắc chồng thật cả nó than xua thả dụ bên trường dương mạch than tem của mùi cho anh ti của mùi ở dụ rồi bọc tế phá đá cứ miền pram rồi cho nằm tập mà dụng mà ngay nó than nó mà lần ha sập cho nằm mà nụ hay mơ nóng bày đọc thôi nhận nhóm toàn bày đọc đó là PTP cho anh ti phí miền của mùi cho anh nhận nhóm cho anh ti mùi pram rồi cho nằm tập mà dụng mà ngay mà lần ha sập cho nằm mà nụ cho anh ti phí smile nâng mà quan cho nằm tập mềm ná mà dục mà ngay smile nâng mùi rối cho nằm mà nụ ta mà dục mà ngay smile nâng mà rối cho nằm dường á nhật nhóm ta mà dục mà ngay qua kế hay chân về về nhau cua chân tự ơn chân nà đó bê cho anh ti bấy cư pi quan cho nằm tập pi quan cho nằm tập mà dục mà ngay smile nâng pi rối cho nằm mà nụ đó bê cho anh ti buồn buồn quan cho nằm tập mà dục mà ngay smile nâng buồn rối cho nằm mà nụ cho anh ti pram phẩm bay pon chín năm tấp mà dốc mà ngay smile nâng phẩm bay rồi chín ngày chín năm mà nô cho anh ti phẩm mùi mùi mơn phẩm mùi pon chín năm tấp mà dốc mà ngay smile nâng mùi mơn phẩm mùi mùi pon phẩm mùi rồi chín năm mà nô dừng slap phẩm an to ấy mà dốc mà ngày cái cho anh ti phẩm mùi nhiều
mà quan của mui rồi chín năm dương sập của bàn đòn ấy bàn mà dùng mà thay cho anh thì của mui cất đấy à lâu dương hồ bàn để chặt sập bẹt sập và lâu dương thả bẹt sập bẹt sập dương côn đó khơi nha thả của bàn tầm no dương bàn mà dùng mà ngày kì chẳng không bày đòn á phải lâu sầm đây mền mà cọt màu để nhà anh tiết cứ bày đòn chân dương thở đăng tha bởi dương ban sầm bạch tê vừa lốp tột bay chuyển nâu tề miên ca cao chặt chữ slap pro tê vừa lốp cao chặt chữ slap đốt mà nung dương chẳng pan còn tha kế sau sầm bạch tập bỏ kế sau sầm bạch tập à ha cả tập ở phe đàn nặng cả tập ca po trâu cả tập ở quay ở quay cả tập từng ó sau sầm bạch tập từng đọc chân kia ở của bạn đôi dương thế hay ở dụ ca bỏ kế cầu về chân dương thưa bon sầm sầm của sao giang mách bờ sân chia dương mình ban nập biên năng sạ sam pa tầng chặt sầm bạch pol của phe nập biên đời hao tấu cứ dương ban tê vẹ sạ sam pa tầng chặt bờ mình ban tê vẹ sạ sam pa tầng chặt co đời hao tấu dương ban mình nuốt sạ sam pa tầng chặt sầm bạch mình nuốt thưa giang mách cầm ao luôn dương thẹp trôn nong ngả bài dập phùng buôn nở rộ prai tạ với chay tệ để cha là sầu cài cho cô thọ bà dương ở đây vén tì pí cư dương đăng tha cao bị dương slap bị ở lâu nấy dương từ các nơi cả lại nè đó pê với chia tì bảy với chia tì bảy nấy sầm khan na đại là pre yêu kỳ với cho tầng lái lột tay tay bạ để bắt tay tay chầm ráo tay tay không lẽ nơi với chia đang tì bảy nè cứ hào tha a sở vẹt khay dạ với chia đại là ở nơi ria kia tì cả lại tầng cùng xua nhẹt nhom tay san rồi ngay ở cả lại nơi giấy nâu hay cái này nó mình thò mà đa thế nó nhóm của dưỡng cái ao chứ mô tha bốc thọ chuẩn bốc thọ chuẩn bài chỉ khai mạng thì xa miền này thả nẹ krak đôi cái này chẳng bốc thọ chuẩn mà mát bài mô thả nẹ krak đôi cái này bà bà cạn nà lùng chắc rục bóng ao chứ mô tha có lời gian nó bốc thọ chuẩn dưỡng ao chứ mô bì tì muối bốc thọ chuẩn tì bí hay nạp hệt bộ hay nạp hệt đò bê bà cạn nà lùng chắc rục bóng miền bì đấy cứ có lời gian nó bốc thọ chuẩn nâng ốt đông mà hệt khởi nhé chẳng dương bộ thọ chôn bên đây thật nè cả đời kể lại tiền vắt thọ cam cái đây tiền kể lại sự cam cái đây dừng nấu bình ti hay mình phải tổ tê na nhật nhóm pru dương sập ngay dương nấu miên con nấu miên trâu chỉ bộ thọ chôn nấu tại miên chăn ở đây kẹt sợi lạnh bình chặt chuột chỉ bẹn chăng mình tha tại nhiệt nhóm tê nhóm mai nhóm mơ non mở non khumui rồi bạc bẹn na nhật nhóm phải hay non khumui bạc bẹn phong nấu tại non chuột chỉ bẹn chỉ mui nương niên chỉ nẹp bẹt cả lời gian này niên chỉ nẹp bẹt cả lời gian này sa nhiệt nhỏ miền rộp sầm bạt xa chiêng kê nó không trồng năng ai nón này khơi niềng năng xa chiêng kê không trồng tơ sợi tơ đằng niềng phải chạy đường dừng miền cả lại chọt chụp bẹt tài vật tài rộp tài mùi cho mình chạm bẹt phải chạy đường ai xây tới đường chọt chụp bẹt đằng rộp đó pe bình chân đằng niềng chỉ đẹp tại cả lời gian này niềng chân là bạt cả lời gian này chọt chụp bẹt đằng niềng chân là bạt cả lời gian này sợi lanh bình chân chọt chụp bẹt hai ao mà đai ở bốc miệt đai bay đá tơ sợi chỉ đằng niềng chân là bạt cả lời gian này mọc riệp áp xây ngay để riêng ba vị sai bệ sĩ ma sam quốc và ông tư chấm ra ơn bệ và đặt ruồi chọc sập cướp và ông chạy mà phật rồng cá và ông hoách bạt ở nôn nôn ở hiền và cay nhiệt nhở căn bạt đang đào tam bệ lỗ đào quạt chế tập bẩn ta đào quạt chế tập bẩn bệ xua ta mà mát đây nôn nôn bùi ớt thà bùi ớt và đang ở hiền và cay chỉ mui bệ thà bùi nhầm và ông bùi cao sọ chạp cao sọ cao chạp bùa chia xa vẹn bỏ bè phân tự bùa năng miền ở chạc lại na nhô mai thò có mình riêng chăn có mình chăn sập thâu có mình mơ xăng có mình xăng kì ọt xăng ọt chăn năng đời xa nực nực nạ nạ nhô nực bộ bôn nọ nực niên chỉ nẹ chân là bọt cả là gian này nọ sẽ lành bộ bôn bố tâm ngay ca ta bôn phong khía vườn toàn skol xây xong nó ngay vậy skol xây đăng với thầm àm đăng tê bọn cổ bọn cả toàn đăng tay lược lên ta đi con ta tê chân cả toàn skol xây phong nó dô kê mọc bố nó vậy nâu ta nắc sẽ nọc bộ bôn sẽ lành bộ bôn ngay ca phải đặt đầy vô mọc bố nó nhẹt nhỏ mình thò mà ra tê ai ta bao sẽ phâu lá khơi bộ bôn một lần sân con tay thằng nga nấc khơi của phần bẹt đằng chân của ông thầm mơ để say mơ nồn đó là bao hai nôn bàn ban bàn lên chọp chụp bẹt bàn sắc xa thọ ban sầm hai thọ yên kê chân cầm ao chọp chụp bẹt của ông ngày muối của ông phải lâm láng trong sầm chỉ vô sát ba chia bẹt mình đồn hái spi bát đặt tay nôn nôn tao chỉ muối ta tha cốt chân khơi say xua thế nôn ta chân của ông chân ao ta lưng say nâng chân nhọp từ mà chân của ông chân bà ông non non lang tập than su lang tập than su bà ông tập bông cần tập su xoa cái tôi khuyên nó than su thế này nhóm su tập xoa nhí mui tê bà ông sầm đây bà để hao xoa nhí nó đối chỉ có mông chẳng non mơ tất khơi xoa nhí nó đối xây có mông xa chiên chiên liêng chân chân là bạt coi là già này tiền bà ông su non non là liêng nó xa thế non
nôn ta ú sạt nà bỏng ơi bỏng chắc bập riêng chì mùi nàng niêng chân là bạc ca là gian này mạch đá nôn niêng chân là bạc ca là gian này say đà lọ rồi bọc nhông bỏng mình bàn xe mơ nàng niêng nơi tham xua nì tê bỏng nè bọc bọc dương chân nà nhông tạm miên thamay hơi kịp lệch à cháy đòi chân bỏng xua chân kì ta sát bỏng niêng chân nè chân là bạc ca là gian này say lọ bọc nhông mình bàn xe mơ nàng niêng nơi tham xua nì tê niêng nơi tham xua nè bàn về lọ bọn khi nhóm mẹ nó nâu thùng khẩn khlịa nó bày như ọt lọ đốt niêng nó thàn xù này tê chẳng phải áp bọn ta chẳng bọn bà chạy ta này nôn nôn khơi nâng mẹn chỉ xây áp xo tê nà nôn còn ta chỉ xoa tê nà nôn còn xoa xu mà xạt bà nâng mê xoa xu nà nôn chắc ta mòm xây tê bạp xo bọn còn nâng mê xoa nó thàn xù bà xa tòm mà lắng chắc ta mòm xây tê bạp xu nó thàn xù đó là bê lái nôm nôn ta mơ xây tê bạp xo khơi xây tê bạp xo xa xa ạt mẹn tê nó dây nhòm ổn lắm xa ạt mẹn tê nó mong nó nhòm xa ạt mẹn tê nó mong hay bọn xua nôn nôn à nôn ai khơi xây tê bạp xo thế xa ạt thế xa ạt bọn hay cho nôn ai chong mà cao chỉ mùi niêng niêng ọ năng thế thay chong bọn chong bình nôn ai chong mà cao chăm ta tha cốt xây đình đăng ao nè bè lục thai chắc ná tha nâng tha đầm bay pro nôn nâng ở che sòng quê ở che tọ slot ở che đầm thôn tê ở nôn nâng ban riêng thoa tức bất chỉ vô là đó là bên dương ban riêng thoa vô là nhạt nhòm đó ban sắc xa chỉ điều cho đâu tới dương vô là bị áp này bị thò bờ sân chưa mình lơ tất chân nôn chẳng tên nôn ở riêng thoa để sang cầm sang chan cầm sát nơi tận đất niên chuẩn bật coi là dàn này chẳng tỏ đâu bị thi sát lơ tất chân nôn chẳng trong một than cầu với bọn phải chạy ta bờ nôn trong một cao nơi than xuống nôn trầu prang riêng thoa nôn trầu prang bạ để bạt thò đó là bạc để bạc thò hiện thò sắc xa bị bạc ra mặt thò không bằng áp bột lột đom chặt thua sạc mà thạo bị bạc xa na xong về do à nơi chỉ lạc cả nạ tầng bay do à sọc và xa nha do mà bị cha ra na rơi rơi tốt với cao nơi này nóng rụp riêng cài ó à rụp nâng viên chạy xo à rụp nâng viên chạy xo nóng cập bì đầy cá bóng miên bạc chạy đó bê bạc chạy na tốt cao xa đây xong về rụp nâng ọt lọ rụp nâng mân chỉ ti trey á bạc rì mân chỉ ti trey á mân chỉ ti trâu ca mân chỉ ti xa lanh bên chất cao sẽ đây sầm quay tọt slot ban sầm rách chỉ pre ara hòn đào pe ban sầm rách chỉ pre ara hòn ria kia tít cái này từng buông bẩn sát bằng hơi trong mông na sát và bàn na cả đôi cò mau nâu nừng mốc vàng mây cả đôi cò pre ara hòn lục mình bình chất lục mình tre trả lục mình trâu ca tiệt tài ao tay sầm rách chỉ pre ara hòn sầm rách chỉ bậc hay na sao phải chọc hơi nhau ria kia tít cái này từng buông chọc hơi nhau mơ mà hà ca lại nhau thọt đạp đường mà hà ca lẽ cho là cao mà cao nó cho là cao mà cao cho là cao tập bùa tạm bòn đấy bên ở chia đạt lá của pon do chẳng hạn tập kê bật nghĩ mơ mơ của pon ấy pon ai đây đâu được sáng sắc quỳnh bên mà cao ở đây nhiều tập bùa đôi sẽ đây chia đạt là sắc xa tho bị cha na sốc bị sanh nhà đôi kia ban sầm rách chỉ pre ara hòn ban sầm rách chỉ pre ara hòn cao hay mà cao miên của pon là hôm đó tập bùa nó nhiệt nhom của pon á của pon buồn hay cao môn tập bùa mà cao nhiệt nhom sao là bay dành chẳng cho pon đó buồn nóng đó là bê tập bút lên miền sạch chiếm ban sầm rách chỉ pre ara hòn miền sạch chiếm thoát sạch khai từ lúc thì mà đó niêng của quân tập bút nó cái khơi ôn khai cái tập tẹt to mấy giờ chẳng hạn phật nghe ban ôn phật khai mau ban mà sắc mà do của quân vẫn chậm đang cao cầm nịnh à ôn khai dương ôn sĩ khai dương cái che từ luôn lâu mấy ban ở cho là cao ôn khai dương mà sắc bao ban hùm hùm chỉ môi kia vẫn chẳng phải đầy dương dương cận mấy giờ chẳng hạn giờ tập kinh lâu bạn lục bạn nghe bạn nghe mà cá lục chỉ pre là hòn lục đằng lục mình chay là vô lục mình chay qua đằng từ pre là hòn lục chay là vô chay qua cao cầm đất kết mùi tiền thơ mây đầm bay ban phải dương mà đâu chỉ mùi dương vinh chẳng cao chất tâu thì muốn pre sa ma sam put đồ na kẹ sa vẹt chia bị sách mà cá đang tàu phò đó bên muốn phò ông tơ tu phật đầu tiền chan hai ai hai rồi tình yêu phò ông na sẽ sa vẹt ao thì muốn tàu muốn tốc tâm mà hà cá nó còn tiền nè hay cái thiêm mai ó na cái cắt ao cắt khâu hay ó đó chập vô rồi mong vô mong là chập mà hà cao vô na vô chập bẹt khâu bẹt ao rồi mong cái thiêm mai à na bẹt ao à na bẹt khâu bẹt khâu à na chập đây à na chập chương à na ô co cho ao rồi cho tao lên tao na đây cái cật cái gì hào chắc na vô đào bên phải tranh phật tích bảo ông đăng phật bảo ông túc ơi mà hà ca là nằng ai đấy bàn bảo ông tranh tấu bảo ông đăng ai đâu tập bảo ông tranh tấu đầu bảo ông xuyên vô tham mà hà ca bàn sầm rách chia bảo hà hòn hơi lúc mình miên ri kia thì cái lại cho chụp bẹt tận năng là bảo ông tận năng tiệt tê bảo tập bảo ông tận năng tiệt tê mà hà ca lúc ban được cho chụp bẹt là người ông đăng ấy nhổ đó là bên phải tranh phật tích nên bảo phật tận buồn nó cái cật cái gì hài ở đấy cái đạo màu cái gì hài nó nhổ
khán đập phải chạy phát ai nó cái tiền viêm bắt kẹng tiền viêm bắt kẹng ai môi nó móc cái học cái thục lơ và hà ca tóc pi cái học cái thục bay cái học cái thục ta mông hổng cái can khâu can ao mông tần pẹt mà đó học cái thục tóc hà ca lục chi pẹt hót lục đăng mất lục sơn đại bài học vẫn tam hào chiên từ lừa đó niêng từ buôn nó đó học cái thục bọc nia tóc bọc mạch bọc nà nà clang nhổ bọc tập ba cái này nó đang nhổ ai pẹt và hà ca lục từ lừa bạt rồi ban chỉ mà hà ca lục chập đầu nồi lỡ lục sầm đầy thò mỏ mình yêu nẹt từng lại chỗ nẹt từng lại không bằng hạt bột lột đom khuôn còn ao miên lìa kia thì cả lại từng buông cô quạt bay hạt bột lột đom khuôn tèn cay ở miên cay bị vây ở sọc cay chết ở miên chết ta bị vây ở sọc chết ốc bị thị bị vây ở sọc cả lại từng buông nọc non sầm thị cô nẹt từng lại do sao chỉ tì băng do sao chia đập bong do sao chỉ chôn sầm rát tư ở na cốt thì chia tư công vùng vây cho chỉ bẹn nọc non ruột riêng cay này ruột riêng cay này ăn này tê bẹp hạt bay đô chỉ cà chủ cà cà na pê để ri mau cầm lọ đặt tay còn lo đặt tay cái châu chất cái kẹp trong ban làm óng đẹp cà nụ đo pe đẹp cà nụ rồi rồi tâu tâu chia được ba ắt bây giờ lên chỉ ti trâu ca này sạt từng buồn lên chỉ ti trâu ca này mà nung từng buồn tâu chia được ba ắt nhiên làm lái soi phục hồi rồi lùi tàu giang nam mình như ruột riêng cay được ba dương đôi liền chân nam nhẹ từng lại còn là sầm đây ban nắng niên từng buồn niên này say quốc ban sầm mệt sao ta nhạc là ban sao ta ta sông sa lỗ ta lâu nên nhận nhom ban ta than suốt mà tâm ta chuộng sa lồng ngay toàn trong màu bình phong chắc phải chạy nhận nhộng bất bò để sát tham mình nghe thì không răng hạt bất lột đóng thơ luôn để bàn là o đàm bay chi sầm pi bọc dương tơ ở nà cột để chiếc miền tại bón miền tại cổ sau nàng ai chẳng tì bay thơ dàng mách ở rộng ngọt nâu kể lệ nâng oi rìa kia tì kể lệ nâng vi sra sra cổng oi vì cao anh lao nói nhận nhộng cổng oi à kể lệ bột chỉ mùi kể lệ tiệt trâu kể lệ đọ chỉ mùi nâng kể lệ cổng oi vì bột nó nát cao anh chấm bật thoa tết nam màu hái hạt mà cũng nát thầm màu còn đang cho cũng ao vặt từ tung màu đắp cái chạm sau tần đi nó chạm sau sân kéo vặt là bao nhiêu na chẳng còn đang cho chạm trụ khi ngày cày hay sạp tam một trụ tiền chó rồi cầm mưa tam tụ được tốt tiền tân nát nhận nhóm hay nẹt mưa tam tụ tốt khơi dùng mà nẹt lần này mới nhận nhóm tam tụ tốt nè bàn chờ khi này đây nát nhận nhóm mưa tam tụ tốt hạt gì ở đây màu buôn sai sập nhiệt tý chật lừ hay bà si thì anh mong pram mà phê này tí hay bà hòn miên phong ấy kì chuồn cá kịp sai phê dục chuồn cá kịp sai phê thằng ngay ở tiền tế bọc xe xe để tiền mong cứ hòn si thì anh nâng à gì ở này hay bà vật chú cứ tờ cao dương bọc cục thơ lọc mong pram pram cả lạc chật lưu chả rõ ngay bọc cục thơ lọc tờ cao dương nát bọc cục thơ lọc nhôm sở đây rưu tớ bọc cục thơ lọc mà đang chìa cao đôi chìa cao phi chọc pram chân phần mong pram cả lạc mong của mỗi chật lưu hay bà bọc bên dương ấy cứ bọc nông bệnh mẹ bằng cầu mũi mong đập pi đập pi cả là hoặc cái bông chám có chật lừa đai chẳng tê bật hoa mình quan tê nhận nhom xong bàn sau tam bạn say chè thua riêng riêng luôn trong ạ hồ tình này ai yang thom mà tê sơn na đi bật hoa tê sơn na hang riêng nhom của con à tham á phi sĩ ta bàn sầm đầy màu thái sắc mặt ta cần được chọc đau khi được biết sầm khai bài play tập na con là một người chọc xong của mong là con cam hà của sao tập này từ chun đào của cà ri chun này bà sợ xoay thi chỉ phải thiên cây chun cho đông bu giờ nó khăn bằng lúc sự tệ tất cả tì tiếp cùng điểm smart được cài tôi chờ đợi đây chơi tôi chờ đợi đây mà nô tôi chờ đợi đây tê vi còn qua này vừa thì dùng xong tiếp đây chụp lòng tung chui phong năm rồi còn cam hà của sao từ ngọn ní một từ chun đó trong buông như là khăn bằng lô prata than không tì than sầm phù quang cana và prata than không tì than sầm phù hai cái sầm nghĩa bài cõi ở co sập sàn tất cả chơi mà đòi dùng nhiệt một bài sập sàn sập rồi prosay cả na lục chắc cục và ông ban chụp sập tết tận năng sực đây sập sực đây chấm ran rồi xì ở chơi tất cả việt can mua công thì chạy thì trong bằng ôn con trâu cùng mọi bài bạc prata than này đi đại chọn đòn láng រកស៊ីកើតមានដូចជាកើតប្រាក់ដូចកលរបស់ណាក្រសូមមកបោវាជីចេញឆ្ងាយសត្រូវប៉ុនផងចំយាយីខ្លបផ្លែរទ្ធីចាញ់ជាស្ដាបាទសត្រូវមកពីមុខសូមអរំឡងសត្រូវមកពីខ្នងសូមមកពងវៀងនៃម្យ៉ាងម្យ៉ាងទៅទៀតសូមមកជួបតែនៅពុទ្ធពរ៤សម្បត្តិ៣អរិយទ្រព្យទាំង៧ប្រការពុទ្ធពរ៤អាយុទីឃាននៃឆ្នាំថ្មីវណ្ណៈសេរីស្រស់សភាសុខៈចម្រើនស្រុកពលពលីពលៈវត្តនីកំបីខានពុទ្ធពរ៤សម្បត្តិ៣សម្បត្តិមនុស្សសម្
ពីប្រកាសសណ្ឋាប់កណាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសាស្ត្រសប្បុរសស្រីស្មីប្រដានទានធានអ្នកដើមបុណ្យប៉ុនប៉ងសេចក្តីញោមញាតកណាប្រាថ្នាសូមអនុមោទនី